Jotono no lamsogo ani channel o kai tomung no norok ani channel no subscribe khlaiya ko kai subscribe khlai ready ang kata job advertisement te online information related videos sanam ga phari tini kaisa kata notification ai nai nge norok video no paithak jora te nai tongdi kaham kai saimani ni bagai nge faida official notification ai ne omoka notification rejakha obo interview na saknai Anganawadi workers tai Anganawadi helpers ni bagai omo ongka kai purely temporary basic singnai abo rijaka child development project officer Mahanpur ICDS project ni bukaktai engke je candidate eligible tongnai rok norok ni biodata no tai norok ni je documents relevant documents tongbai mani abo norok ni photos rok tai documents tongbai mani relevant documents abo norok office of the CDPU Mohanpur ICDS project to thangai norok ni application o marai nai angka norok interested tongkhai to norok apply khlai nai di abo rejakha Anganawadi center ni kabangma tongo jakao 11ta center tongo 11ta center ni bisingo o jakao gram panchayat haikeba ward number rijak tongo tai nemo blog bo rijak tongo kai oro Anganawadi workers ni bagai kaibisuk post tong tai Anganawadi helpers ni bagai kaibisuk post tong o jagao mention khlaijak tong ko PDF photo norok description o manai ke norok download khlai nai di tei o jagao eligibility criteria kai o jagao Anganawadi workers ni bagai kai oro madhyamik pass kai no apply khlai manai tai Anganawadi helpers rok kai oro class 8 pass kai no oro apply khlai manai nei sajaka tai age limit kai o jagao je 18 ni simi 45 years ni bisingo tongnai tai sini age tirok ni bagai ingai to 5 years relaxation tongo kai norok apply khlai na di o 18 ni simi 45 years ni bisingo age tong kai o jagao je applicant norok apply khlaina kai norok je oro word haika ba blog mention khlaijak tongmani a blog haike a word ni bisingo no norok kai simi se norok apply khlaimanai o jagao je candidate kajak brui oborok simi apply khlaimanai sajaka o jagao selection procedure kai interview na jaknai aboni yagulo selection khlaijaknai saka gangka jagao 4500 kai Anganawadi workers ni bagai rejangnai per month tai 2250 rupees khlai kai abo kai Anganawadi helper ni bagai rejaknai norok ni application 5 tarik December ni simi 20 tarik December jora tongo abo norok ni application no thangai norok oro je rijak tongmani venue mention khlajak tongmani a jagao thangai norok ni application o ready o jagao date of interview kai ulo sajaknai hini saka kai tomung no norok apply khlaina musung kai apply khlai di abo 5 tarik ni simi 20 tarik December jora tongo tei oro time bo rijak tongko oro 11 ta ni simi 4 ta ni bisingo norok ready abo Mohanpur ICDS project Office of the CDPO Mohanpur ICDS project o office thangai norok ni biodata tai norok ni je relevant documents tongmai mane thangai ready kai tini bagam sunong sitho jotono na hambai